yang subscribe, semoga masuk surga. Kalau boleh ngomong, akhlak budi pekerti almarhum guru, aku punya sebuah pandangan dan keyakinan bahwa orang-orang yang memusuhi beliau, yang menyakiti beliau, yang memacam-macami beliau, tidak menutup kemungkinan, ini kalimatku, tidak menutup kemungkinan di akhirat nanti beliau mampu mengangkat orang itu dari neraka untuk ke dalam surga. Aku yakin itu, karena setidak-tidaknya itulah akhlak yang beliau miliki. Orang yang memusuhi, menyakiti, bahkan memacam-macami, ku yakin mereka akan ternganga, tercengang. Di akhirat, beliau urus, beliau angkat dari neraka menuju surga. Kenapa yakin? Karena di akhirat nggak ada dendam. Di akhirat nggak ada hasad. Di akhirat yang ada hanya rahmat dan kasih sayang. Bahkan aku yakin beliau mampu, beliau mampu. Kita belum tentu, karena level akhlak jauh. Beliau mampu ketika musuh-musuh beliau dalam sakaratil maut, beliau mampu menolong, mengamalkan akhlak menolong kepada musuh-musuh beliau. Beliau mampu. Saat aku ditanya, dan saat itu aku hadir kurang lebih jarak kada jauh di majelis pengajian zaman dan masa sidin hidup, ca kitab berdiri. Saat berdiri, sidin singsing gamis, bahkan dengan nampak kelihatan cawat. Alhamdulillah, aku saat itu masih ingat rasa sampai hari ini. Terucap kata di dalam hati, bah, hebat pian. Alhamdulillah. Siapa orang yang mampu seperti ini? Siapa orang yang sanggup menghinakan dirinya seperti ini? Siapa orang yang mampu memandang dirinya paling hina di muka bumi? Bah, pian hebat. Kita coba. Nang nyata sudah mencuntan bakulimnya. Nang nyata sudah nih melakukan kesalahan, urang punya CCTV, punya bukti, bekulim mati. Kada mau mengaku salah, kada mau mengaku hina, kada mau merasa hina. Hah? Alhamdulillah, ingat lagi aku masih, karena kada jauh. Tekipik kada jua, tekajut kada jua, tapi hebat. Alhamdulillah. Karena aku dapat dari seseorang, yang seseorang itu langsung dari mulut beliau. Pernah beliau berkata bahwa Abah punya surga sendiri. Abah mampu dan kawa memasukkan siapa pun nang Abah inginkan untuk masuk ke dalam surga. Hah? Supaya ini artinya, ini dalil-dalil, bukan artinya apa yo, apa yo bahasanya tuh, mengada-ngada kada. Dari mulut beliau langsung ke telingaku sendiri. Ketika aku bertiga dengan almarhum abahku, beliau menyambat abah, abah itu Muhammad, Mat, Mat. Mat, Aku matai bemimpi Rasulullah. Mbah tu pang. Pokoknya muha Rasulullah dari ujung rambut sampai ke ujung batis tu ya aku. Aku pendengar yang menaguk dan mencuntan. Bahasanya, urang penderan bedua kucuntan. Ya kalo? Jelas. Karena sidin sama arwah abah kayanya kada bekulit-kulitan. Itu sudah bahasa yang bukan sombong, bukan koyo, bukan agak, bahwa pemegang kutub adalah beliau. Lalu matai bila aku keganangan lawan Nabi, becaramin aku, mbah ku melihat muhaku, langsung ku keganangan Nabi. Paham lah? Kadada lagi kisah diri. Kadada lagi kisah sorang. Sidin itu dalam hidup beliau membawa urang, bukan membawa diri. Namun, kita janganlah sombong, tetap bersyukur selalu kepada Allah. Walaupun mungkin kita tidak sehebat beliau, jelas. Walaupun kita Banjar tidak banyak punya amal seperti beliau, tidak punya akhlak nama seperti beliau, tapi syukur kita punya cinta. Insya Allah kita punya cinta. Banjarmasin. Artinya, inilah anugerah Allah yang diberikan Allah kepada urang nang dikahandaki, kawa lah dihual. Nah, jadi kada perlu bingung. Kada perlu bingung bisa. Dan orang-orang yang memusuhi, menyambati, menghina, mungkin itu hikmatnya. Allah akan perlihatkan makam dan kedudukan sidin di waktu dan di tempat yang tepat nantinya. Tunggu. Walaupun di dunia mungkin belum kelihatan, siapa tahu di akhirat beliau mampu. Ini mampu nih, oh, ada kegampangan, mampu memberikan rahmat kepada musuh-musuh, memberikan kasih sayang kepada musuh-musuhnya, memberikan surga kepada musuh-musuhnya. Kenapa? Iya, karena itulah kehebatan. Kenapa jadi bisa hebat? Karena Allah nang handak. Kalau dipikirakan ya. Asa kada madai ya. Nah, ini pang logika. Jangan main logika. Nah, sampai orang kafir itu saking hasadnya. وقالوا لولا أنزل علينا الملائكة وقال متعجبين أبعث الله بشرا رسولا. Kenapa jadi nang diutus jadi rasul tu manusia kaya kami, jaka malaikat? Wah, tu jar mereka, padahal kada tarima. Jakanya malaikat pulang nang diutus, napa kapandirnya pulang? Nah, itu pang urang kada terima bedahulu. Tang utus Tuhan malaikat. Wai, nyata ai kada makan, kada minum, kada ada nafsu. Jangan kau cintai dunia, nyata ai kawa, buhan kafir. Nekat. Kami manusia. Ngepa, menyuruh nyata ai kawa, jangan makan, jangan gancang minum, nyata ai. Nekat. Kaya itu pulang pandir tu. Nya bila sudah kada hakun tu, kada hakun tu pang. Kedok ja nang, jaka malaikat jar. Turunakannya malaikat, hualnya pulang, inya kada hakun. Kada hakun. Macam-macam cara sudah nah, mulai gambar sampai video. Pilih mana bebinian nang ikam kahandaki. Ini gambarnya, ini videonya. Kada inya. Ah, ini bungas sudah, ini putih. Inya kada hakun. Kada kawa ikam, beribu-ribu dah argumen nih, ini bungas nah, ini akhlaknya bagus. Dah inya. Sakalinya handak lawan lalakian am. Madai kada hakun. Aku kalau boleh meusul, hai orang Banjar yang kemudian berangkat menuntut ilmu ke negara manapun, ku memohon, kalian pulang ke Banjarmasin, jangan kau musuhi Sekumpul. Hanya itu yang usulan ulun. Ayo ja musuhi nang lain, tapi jangan. Salah sidin apa? Kurang sidin apa? Kitab-kitab bujur nang dibaca sidin. Malam Senin memakani urang, malam Jumahat memakani urang. Belum lagi berbagi amplop. Seandainya sidin kada membuka rahasia perbuatan sidin, seandainya sidin kada membuka rahasia perbuatan sidin, kita wajib tetap husnudzan. Namun, hati yang tak bisa didustai, cinta beliau kepada umat, sayang beliau kepada umat, perhatian beliau kepada umat. Kala mengumpul di Cempaka, kenapa aku mengadakan dan mengelola Az-Zahra? Karena ongkosnya sagan aku garing, sagan aku bersedekah, sagan aku membantu bini guru-guruku. Harus, seandainya, ini harus, seandainya beliau tidak menerangkan, tidak menceritakan kenapanya, tetap harus wajib husnudzan. Inilah kepedulian hati yang kada kawa didustai. Maras urang tasalah, maras urang jadi salah sangka, diutarakan lagi alasannya, dibuka lagi alasannya, agar orang bisa ngerti. Itu kadada nang menyambati jua pulang, ngalih ai. Jadi sidin itu kam bila disambati urang tu tetawa aja. Kenapa? Karena sidin anu terdahulu sudah menyambati diri sidin. Ada kita ni jadi takajut tu, lagi asik-asik memuji diri, ada nang menyambati, lalu tecengangi mintu nah. Ada sidin tu dasar menyambati diri lah, nyambati lawan diri. Bahkan sidin pernah berucap, misalnya nih, sidin ini nah lah nyambati ulun, misalnya, misal ada buhan ikam memuji ulun, ulun nih, sidin nyambati apa musuh sidin, orang yang merendahkan sidin, orang yang menghina sidin, apa kalimat sidin? Hanya inya nang tahu siapa aku. Hanya inya nang tahu hakikat diriku. Ini orang muji semua, ini menghina, nang ini nang dipuji sidin. Inya aja nang tahu hatiku, inya tahu diriku. Allah. Jadi anu aja sudah, kita ni ngaku-ngaku ja pang penyembahyang, kada jua. Urang penyembahyang tu jar kai menggawi nang sunat. Ada kita ni balum besunat. Quran paling bulan Ramadan itu gin nang panas-panas, ya gogodoh lah. Mun tahi ayam kada kawa dimakan, ya Allah. Awal 1, 2, 3, 4 hari, wah, kolera, mbah tu pang. Kemanakah Quran tu andaknya lagi? Mudah-mudahan ai kita beruntung, alhamdulillah. Itu aja tah. Adapun orang yang menyambati mahapak, kita doakan mudahan mereka diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah, biasakan mulut mendoakan yang baik kepada ahli maksiat. Ini awal pengertian yang kita miliki. Ini awal pengertian. Selebihnya gonoli lagi pengertian. Selebihnya gonoli lagi pengertian. Sampai ketika seorang hamba dihabari oleh Allah, "Hai Pulan bin Pulan, kau ahli neraka." Apa katanya? "Ya Allah, kau Tuhan, hak Engkau memasukkan ulun ke neraka. Apa pun alasannya, pasti baik, walaupun ulun kada tahu apa alasannya. Hak ulun adalah hamba. Hamba tetap melaksanakan ibadah dan perintah, walaupun ahli neraka. Karena ulun hamba, ulun harus tetap menggawi apa nang pian suruh, dan ulun tidak pernah menyalahkan pian karena pian punya alasan. Alasan itu pasti ada dan baik dan benar, walaupun ulun kada tahu apa bentuk alasan itu." Ini saking mengertinya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita paling kada beisi cinta barang dulu. Cinta tu ja gonol banar sudah padilatnya, apalagi beisi mengerti Allah. Bisi cinta aja sudah dulu luar biasa sudah, apalagi bisi mengerti. Nah, itu tadi. Jadi kenapa jakanya kada malaikat jar han? Ini kaitu pang dah. وقال تعالى: وعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم. Nyawa anu bingung lah. Ada seorang laki-laki membawa ayat Allah, membawai bubuhan nyawa. Bingung kan nyawa, jar Tuhan. Hah? Kada perlu bingung, mun Allah handak apa mau dikata. Iya kalo? Nah, jadi ya mudah-mudahan lah kita mencoba jangan bingung, jangan hadir, apalagi pulang anu bungul. Bingung tuh mungkin bakula lawan bungul. Bungul tuh bungul lalu, bingung tuh bingung, bingung tuh sama ai bungul. Penasaran apa nih? Apa? Ya sama bungul. Ya kenapa jadi bingung? Karena kadang-kadang pakai logika. Nah, justru itu. Apabila kita dapat masalah besar, gonol kayak apa pun, jangan bingung. Kenapa bingung? Itu terbiasa mengandalkan yang lain dari Allah. Itu aja jawabannya jadi muncul bingung. Kayak apa lagi nanya? Kayak apa lagi? Kayak apa lagi? Menurut dia habis jalan. Ini orang nang terbiasa mengandalkan ghairullah. Lalu karena ghairullah, nang lain dari Allah, ya mau doktor, ya mau obat, ya mau apa pun, habis sudah. Lalu apa lagi nah jar? Kayak apa lagi nah? Orang yang belajar sifat 20 bingung kada pernah muncul. Habis obat, doktor habis, habis jalan, habis cara. Allah ada. Kada bebingung-bingungan. Allah ada. Lalu masalah gonol kayak apa pun, jawabannya kada beongkos, kada perlu tulak begojek, kada perlu begrab. Masalah gonol nang kada kawa lagi dirumuskan, cukup mengangkat tangan. Ya Allah, hamba yakin Kau ada. Hanya Kau yang bisa menyelesaikan masalah ini. Selesai. Hanya Engkau. Selama masih ada harapan, insya Allah bingung kada pernah muncul. Ayo aja, selama. Nah, nang sakitnya harapan hilang, muncul bingung. Bingung, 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 mauk dah tak. Urang bingung tuh mauk dah. Ngaran gin bingung, bingung, bingung. Urang bingung tuh kayak kebakaran lah. Bingung, ya nang taangkat guguling. Dikira anak. Inya bingung. Tapi kalau masih ada harapan, bingung insya Allah.